N'wina mi postaka swilo he Centurion a nge xipikara xi ri kwini hafo ku hava studio lexi nga ta fana na lexi ma yi vona soundproof leyi ni nge mi byeli ku mali muni mara vutisa ti-artist ta n'wina vona swiponci swimbirhi studio swa vona two wa swiponci ma yi vona hinkwayo. Mina studio bro laha ku ya nghena swiponci swo tala ngopfu laha henhla ku ya nghena soundproof. Hi vulavula swilo leswi hi hakelaka vo ma one something thousand. Hi lava ku endla swilo swa proper swilo swi dlaya la Centurion. Loko u nghena studio ku tirhiwa ti-hit ti vuya blind. So album yi kona yi endliwa kwala ni a yi endleriwi le ka Nghalasi le ka Nghalasi hayi no. Nghalasi 2 hi leyiwa. Hi endla album kwala Centurion. Mi nga chavi mi nga twi vanhu va kha va hey ku xota yini ku xota yini. Ku baka nghoma hi ku tala ka swilo studio yi rhwaletela michini. Swo laha swilo swin'wana swinharhu ntsena. Spikara na mixara na sound card na organ na computer na artist na ti-producer swi helini. Ku biwa hit. Se mina ni ngo hi December December a hi hluriwi. Loko ni ku a hi hluriwi vo tala mi twa onge no huwa. Ku nga endleki nchumu mi nga chavi. Loko no za ni vula so ma swi tiva na n'wina. Hi December hi hluriwi futhi hi December ku ya chaya me ntsena se na mi byela sweswi. 3 days liya loko ku huma ti-album swi ta endla onge hayi no swi kona nyana mara swi ta nyamalala. Ntukulu wa Jehovha na Sathana. Swilo leswi ni nga swi khomi December. December a hi hluriwi mi nga chuhisi hi munhu ni. Hi leswo madala aha swi yo yeve na mi vona hinkwenu. Ya na mi vona a hi hluriwi December tshembani. Remember ne i khale ni kha ni lava ku va hiza lava hi humesa ti-album hi December ne ku hi ta kota ku vona ku i mani la nga ta rula December hinkwayo ne hi mina ni lava sweswo.